2022 ҫул Раҫҫейре Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерлӗхӗн, Чӑваш Енре чӑвашран тухнӑ паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫак паллӑ ҫула халалласа Елчӗк районӗнчи Геннадий Никандрович Волков ячӗллӗ Аслӑ Елчӗкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти вулавӑшра Ҫулсем тата ҫынсем курав хатӗрленӗ. Ҫак куравра сумлӑ ҫынсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен вуласа паллашма май пур. Ҫавӑн пекех вулавӑшра паллӑ ентешсен сӑнӳкерчӗкӗсенчен ятарласа хатӗрленӗ фото-коллажпа та киленме пулать. Хапӑл туса кӗтетпӗр сире Аслӑ Елчӗкри Геннадий Никандрович Волков ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти вулавӑша.